Agent Nicole Bonnet, reporting for duty at the surveillance post. Easy, girl. What? You tired of your desk job? Nicole, I don't think you'll have an opportunity to prove your worth here. You'll have to listen to my friggin' jokes for hours on end. So talk to me about work. I have the first operational task for you. You'll go to the bar around the corner and bring me some coffee. Take the message to Nick. Damn it! Witam serdecznie w Let's Playu z pierwszej części serii Art of Murder. Ta część nosi podtytuł Sztuka zbrodni. Art of Murder jest przygodówką kryminalną stworzoną przez rzeszowskie studio City Interactive, w którego skład wchodziło wówczas kilku autorów, m.in. Rea, Schizm czy Sentinel. Jest to polska odpowiedź na sukces innej, znanej i lubianej przez fanów gatunku przygodówki kryminalnej Still Life. Poprowadzimy agentkę FBI Nicole Bonnet, która niestety nie miała udanego debiutu w roli agentki operacyjnej zajmującej się sprawami już w terenie, a nie za biurkiem. Zginął jej partner, a ona być może będzie musiała poprowadzić śledztwo związane właśnie z tą śmiercią, z tą nieprzyjemną sytuacją, którą widzieliśmy w dość ciekawej, intrygującej początkowej animacji. To tyle, reszty dowiemy się już podczas właściwej rozgrywki. Zapraszam. Na dzień dobry znaleźliśmy się w biurze FBI. Oto nasz szef, Chaser. Gra jest podzielona na rozdziały, a właściwie na dni. Teraz rozpoczął się dzień pierwszy naszej sprawy. No i co? Na dzień dobry porozmawiajmy z szefem, z Chaserem. That's just how it is, Nicole. One minute you're stretching your legs, the next you're stretched out on a slab. I just don't understand why he had to die. It could happen to you, me, anyone. It's an occupational hazard. If it wasn't for the stupid coffee, he'd still be alive. Maybe. To be honest, I'm not sure myself anymore. Anyway, I've got to talk to Nick. Ruth, is Nick in? Not yet. That's Nick for you. Never around, always late, hard to get a hold of. Still, he has got a lot on his plate right now. Drugs, fraud, serial killings, all the good stuff. Sure, he's a success, but he's a lousy timekeeper. So it's time he had someone new to do his paperwork for him. Bonnet? Yes? You're it. Roger that. Good. Before you start, though, I need that report. Sure thing. Should I save it on the server? Just bring me a hard copy. You've got 5, then I want you back in here with it. All right, Chief. Dostaliśmy pierwsze zadanie, a właściwie drugie, bo pierwszym było przyniesienie kawy i to początkowe skończyło się bardzo źle.
Sporządzenie i przyniesienie raportu. Yes, honey. I need to do the report on yesterday's business, and I just can't get it all down. Poor James. What his wife and kids must be feeling. Why did I agree to fetch the damn coffee? Don't blame yourself. Who could have known? Guessed? It's impossible. I knew this kind of thing could happen when I joined up. Don't get me wrong. But having someone actually die in your arms, it sounds like a cliche, but... Listen, I know it's not a great comfort, but we've all lost friends here. You're not on your own, honey. In fact, you know what? Yes? Now would be a good time A good time for what? to ask to be reassigned. Nobody'd blame you. No. No way, Ruthie. I have to get him. Nasza sympatyczna sekretarka. Tak zacząłem mówić o tym, że pierwsze zadanie wydaje się dość łatwe i nie powinno nastręczyć nam wielkich problemów. Otóż mamy sporządzić Peace and raport. quiet prevail around here. It's one place at least. Raport z tej nieprzyjemnej sytuacji, Maybe I abandoned my cozy desk job too soon. jaka dotknęła Nicole Bonnet, która mi się tutaj ciągle wcina. To finish my report, I'll have to consult Nick. He knew best what the scene was. This is a new office. The phones haven't been connected yet. Still, you can always call from your PDA. Dotychczas Nicole pracowała za biurkiem, dopiero teraz rozpoczyna swoją pracę w charakterze agentki operacyjnej, dlatego jeszcze ma niepodłączone pewne rzeczy, na przykład telefon, ale ma w tym ciekawym urządzeniu w PDA. Niestety na razie nie ma numeru telefonu do Nika, trzeba go znaleźć, a Nick jest takim bardzo chaotycznym agentem, który wprawdzie prowadzi dużo spraw i osiąga nawet niezłe rezultaty, pewnie ma na swoim koncie sporo sukcesów, bo inaczej by tu już nie pracował, ale jest może nie nierozgarnięty, ale niezorganizowany i raczej nie jest dobry w takich sprawach, powiedzmy, formalnych, w sporządzaniu raportów. On działa. Phone numbers. Aha, there's Nick's. Jest numer do Nika. Nie musimy zapisywać, bo ten numer automatycznie nam się pojawi. O, tutaj. Wszystkie te numery, które były na tablicy, czyli do Nika, do Ruth, czyli do naszej sekretarki i do Chasera. Zadzwońmy więc do Nika. No one's answering. Did something happen to Nick? Troszkę mnie zadziwił ten wniosek, bo nieodbieranie telefonów to chyba częsta sprawa. Jeśli ktoś nie odbierze telefonów, przeoczy kilka sygnałów, to chyba nie jest to powód, by od razu podejrzewać, że coś mu się stało. Przynajmniej ja tak dedukuję, tak wnioskuję. I wydaje mi się, że to jest wnioskowanie logiczne, ale Nicole ma chyba większe doświadczenie niż ja. I don't know what's happened to Nick. He's like Houdini. Nobody knows. He hasn't checked in for a week now. What? He hasn't submitted any reports or discussed the investigation with the chief? James always did his reports for him. Nick hated paperwork. Well, before James died, he asked me to give Nick something. How am I going to do that now? Do you have his number? Yeah, from the list on the board. Oh, that one's down in the Hudson somewhere. Wait, I'll email you his new one. Thanks, Ruth. Powinniśmy dostać numer. Ruth ma nam go przesłać na komputer, już widzimy tę wiadomość. I ten numer również automatycznie zmienił nam się numer do Nika w naszym PDA. Zadzwońmy na ten numer tym razem. Please leave a message after the beep. Hi, it's Nicole. I've been trying to reach you all day, Nick. I'm doing the report on James's death. His last words were, "Give Nick a message." Just that.
No i czekamy na jakąś odpowiedź. Oto i ona. Wyjaśnię ci później, daj mi czas na pozbieranie się. Taka odpowiedź niezwykle lakoniczna, bez wyjaśnień. Nie wiadomo, co to znaczy pozbieranie się, no ale w porządku. Więc zatwierdźmy ten raport bez udziału Nika. Maybe Nick is right. I won't write too much. In that case, my report is good and done. Proszę, proszę. Coś jest nie tak z drukarką, więc takie typowe sprawy biurowe, tak to jest, jak się pracuje w biurze. Kto zaznał takiej pracy, ten dobrze wie, o co The chodzi. feeder moves smoothly. Otóż to nie ma papieru w drukarce i pojawia się problem. Myślę, że Ruth jako, nie wiem, asystentka, sekretarka powinna o takie rzeczy dbać, ale ona również jest chyba twórczo niezorganizowana. Do you have any printer paper handy? Check the supply closet. Mamy sobie poszukać sami. W magazynie być może będzie, no ale możemy Everything I szukać. need should be here. Tak, jest tu dużo rzeczy, ale chyba nie ma tu tej rzeczy, której teraz potrzebujemy, bo jest luminol, są rękawiczki, pudełko z bateriami, jest jakiś woreczek bliżej nieokreślony i lampka UV, natomiast papieru do drukarki nie ma. Można jeszcze zawrócić głowę Ruth i spytać ją, no co się dzieje, dlaczego w tym miejscu, w którym powinien być papier, go nie ma, a i zróbmy to. You know there's never any in there. Well, I usually manage to find it there. Anyway, look around you. Is anything in its proper place? No pewnie, niby dlaczego miałoby być coś na swoim miejscu? Bo tak, praca w policji wcale nie musi być, czy w FBI, zorganizowana, bo nie liczy się czas. No właśnie, coś tu jest nie w porządku. Bo jednak czas to pieniądz, zwłaszcza kiedy pracuje się nad seryjnymi morderstwami lub w ogóle nad morderstwami, bo sprawy When all the należy operations rozwiązać are jak done, najszybciej. it'll be great working here. Więc myślę, że takie rzeczy jak obecność różnych ważnych przedmiotów na swoim miejscu powinna być normą w każdym komisariacie czy w każdym biurze FBI. Ale widocznie tu jest inaczej. Wiem, czepiam się. This is heavy. A few more trips like this and I'll have a six-pack. No, po pierwsze, zupełnie inaczej przetłumaczona kwestia niż to, co powiedziała Nicole. Niestety, tak to już w tej grze bywa i polskie wersje są zdecydowanie bardziej lakoniczne niż oryginalne, zwykle. Natomiast też się dziwię, Nicole, że się tak przemęczyła. Papier do drukarki, no może i jest ciężki, ale już nie przesadzajmy. No ale dobrze, Nicole jest dopiero taką nieopierzoną agentką, jeszcze nie zaznała pewnie tego rodzaju pracy, choć przecież siedziała za biurkiem, więc pracę biurową powinna dobrze znać. No nie wiem gdzie ona pracowała. Wkładamy papier The feeder moves smoothly. i mamy wydruk. Warm, fresh printed paper with that nice ozony smell. Piękny zapach papieru, coś w tym jest. Ja na przykład czuję sentyment do czasopism starych o grach komputerowych, bo wtedy, kiedy nabywało się je co miesiąc, to ten zapach papieru miał coś w sobie. No, zresztą zapach książek też jest fajny i żadne e-booki tego nigdy nie zastąpią. Every time Czy I strony come here, internetowe. I get like stage fright. No tak, nowy szef, więc nic dziwnego, że Nicole czuje tremę. Jeszcze nie poznaliśmy bliżej Chasera. Będziemy mieć być może okazję w tym dialogu to zrobić. You've got 5, then I want you back in here with it. All right, Chief. Tak, proszę cię bardzo, mamy raport. Here you go. One report, hot off the press. Thank you. Now then, for your next assignment. What? What next assignment? I can't just stop. You can and you will. Now. Chief,
I'm gonna clear this case. I'm gonna bring the bastard in. No, you're not. It's a little more complex than that. But I've been on it from day one. I even had the prime suspect in a foot chase. And you failed to catch him. Well, I'm not gonna catch him from behind my desk. Cool your jets, Bonnet. You'll be assisting Nick with the tough one. Oh, come on. Shut up and listen. Now then, Henry Fairbanks, engineer. Mark Chestham, accountant. Andrew Haig, doctor. All killed last month in or around New York. All the Vics are white males, aged 40 to 45, all done with an unusual kind of blade. Most likely some sort of knife with a curved edge. We're still looking into it. All tortured before death. They all have blue stains and rope abrasions on their arms and legs. And check this, the second and third Vics had their hearts cut out. The first guy was probably going the same way, but he had a coronary at some point. Fingernail marks on their palms suggest they were all conscious throughout their ordeals. On top of all that, minor injuries suggest they were probably beaten at some point too. Whoever did this is a real piece of work. Did the perp leave us anything to work with? No, none of the usual stuff. But in an unusual twist, 16th century Spanish coins were found on all the bodies. Oh yeah? Whereabouts? The first victim had one in his pocket. The second had it under his tongue. The third... Well, you studied psychology. You want to take a guess where the third coin was found? Let's see. The pockets and the mouth are progressively more private areas of the body. The murderer's developing his ritual. At the same time, he's removing the hearts. So coin number 3's going in. The pericardium. Bingo! You win tonight's star prize. So he's replacing the hearts with gold coins. That's symbolic of a whole load of messed up shit. Is there any connection between the victims? Not much. Well off, educated, everything's on the server under SK 2007-01. Zaraz będziemy kontynuować rozmowę. No tymczasem nie wiem, czy nie ma pewnej niekonsekwencji w słowach Chasera. Mianowicie stwierdził, że nasza agentka Nicole nie ma doświadczenia, by pracować nad sprawą śmierci jej partnera. No natomiast jak widać ma wystarczające doświadczenie, by pracować nad sprawą seryjnego mordercy, który zabił już 3 ludzi i który morduje w sposób bardzo brutalny i możliwe, że są to rytualne zbrodnie. No nie wiem, która sprawa wymaga większego doświadczenia, bo z tych dwóch wydaje mi się, że Nicole otrzymała jednak tę trudniejszą. The weird knife had Nick thinking along the lines of ritual sacrifices, Aztecs, Incas, stuff like that. Could be the hearts were used as sacrifices to the gods or some other weird shit. Maybe it's a cult thing. Are there any active cults or sects with a Discovery Channel flavor? Maybe. That's a good point. Follow it up. We could at least determine if the murder weapon was some kind of sacrificial type dagger. Yeah, start with that. Check the file for what we know so far. We've extrapolated some sketches, determined its probable shape, and so on. Okay, maybe I'll find something interesting in the libraries and museums. Yeah, right. Just don't make a PhD thesis out of it. Time is a factor here. I know. Serial killers usually speed up. Any idea when we might expect another present? Yeah, going by his schedule so far, later today or early tomorrow. Christ. Okay, I'll hit the Museum of Pre-Columbian Art first. Anything else I should know? That's it. Now get out there and do it. Czyli stoi przed nami teraz bojowe zadanie do wykonania. A ja tu chciałem zwrócić uwagę na... I want to catch that bastard so much. I hope you do, honey. I hope you do. Well, it's doubtful now. Chief's taken me off it. Ah, don't worry. Doesn't mean you won't catch him. The most important thing is we're all on it now. So what about Nick? Nick and I are partners on this new thing. Listen, if he comes by looking for me...
Wow! Congratulations! I'm at the Museum of Pre-Columbian Art. You going about the porter? Porter? Yeah, the porter. The one Nick thought was peddling marching powder out the back door. Huh, didn't know that. No, I'm going there to find me a nice juicy murder weapon. Well, good luck with that. Thanks. See you, Ruth. Chciałem zwrócić uwagę na warstwę dźwiękową i to zarówno muzykę, jak i dubbing. Otóż no coś nam tam rzęzi w tle i rzęzi, ale nie jest to muzyka budująca tutaj jakiś klimat. Sama w sobie jest średniawa, no i także nie pasuje jakoś specjalnie do tego, co tutaj robimy. A druga rzecz to głos Nicole mi się podoba sam w sobie, ale trochę takim beznamiętnym tonem Nicole wymawia stanowczo zbyt dużo kwestii. To mi się nie podoba. Sama grafika jak na rok 2007 również nie powala, aczkolwiek należy zwrócić uwagę, że gra została wykonana na darmowym silniku Intermute. No i nie jest to silnik o wielkich możliwościach, to wiadomo. Tła są generalnie ładne i nie można im wiele zarzucić, aczkolwiek no pierwsza liga to na pewno nie jest. Currently being renovated. Old garages adapted by the FBI for office use, a tradition going back to Elliot Ness's time. Sam budynek FBI mi się podoba, również no, ładne samochody, samochód Nicole jest niczego sobie. Tutaj, kiedy już wsiądziemy do auta, mamy dostępne lokacje, no i to jest też taki raczej bardziej wada niż zaleta. Otóż gra jest bardzo mocno liniowa i zwykle możemy się dostać tylko do jednego miejsca w danym momencie, więc nie mamy do wyboru zbyt wiele, nie musimy kombinować. Jest to gra raczej łatwa, właśnie no, z tego powodu głównie. Nice art deco on the building there. Same budynki są wykonane całkiem nieźle, robią dobre wrażenie. Akurat pod tym względem nie mogę się doczepić. No, z postaciami jest już trochę gorzej. Dobra, porozmawiajmy z portierem. Sorry, ma'am. We're closed today until the end of the week. My name's Nicole Bonnet. I'm from the FBI. What? Hey, lady, I'm clean. Actually, I wanted to talk with the director. Director Warren? Yeah, he in there? Where can I find him? Straight ahead. He's messing around in the main hall, you know. Tłumacze poprzestali na tym, że Nicole jest agentką FBI, choć przedstawiła się z imienia i nazwiska. Aż trudno uwierzyć, że gra jest stworzona przez Polaków przy takim tłumaczeniu. Some of these exhibits sure are creepy. You get used to it. Good morning to you. Good morning, sir. I'm Agent Bonnet from the FBI. You must be Director Warren. The one and only. Might I say how glad I am the Bureau is finally paying attention and hiring more Jodie Foster-like agents. Thank you. Now then, what do you have here in the way of sacrificial daggers and so on? Can I ask why the FBI is interested in pre-Columbian art? Well, the type of knife I just described is possibly part of a murder investigation. Do you know anything about the murderer? I'm not at liberty to comment on that, so could you show me some knives? Certainly, Miss Bonnet. There's a display of obsidian Aztec knives in the main hall. Very old, very beautiful. The priests used them when Cortez was at Tenochtitlan. Fascinating. And they're in the main hall here? Yes, it's a popular display. I think people like to imagine what they must have felt like. Grim stuff. Możemy sobie w międzyczasie nieco pozwiedzać muzeum. No i znów zwrócę uwagę na taką sprawę tłumaczeniową. Otóż Warren powiedział, że coś w tym rodzaju, że to miłe, że w FBI zatrudniają agentów
o wyglądzie Jodie Foster, czy coś w tym rodzaju. Natomiast przetłumaczono, że tak przystojnych agentów. No nic, rozejrzyjmy się teraz. Czy tej figurce nie brakuje przypadkiem głowy? Those Incans had such a great imagination, but there are no knives with blades that look like our drawing. No niewątpliwie wyglądają nieco inaczej niż ten nasz na rysunku widoczny. Scary looking mummy. Hope I don't end up like that. No po śmierci każdy skończy pewnie podobnie. I'll walk around the museum with this pot, maybe put something out. I don't need it now. Dobra, misę zostawiamy w spokoju. Jeszcze możemy zajrzeć do 2 innych pomieszczeń, mianowicie do archiwum, no i później do oranżerii. Is Warren spreading word about the old maps and his talks of expeditions with old friends? Nie ma nic ciekawego, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Wiadomo, że nie będziemy na razie w różnego rodzaju dokumentach grzebać. Tym być może zajmiemy się później, kiedy zajdzie taka potrzeba. Na razie jej nie ma. Skierujmy więc swoje kroki do oranżerii. No, sprawdźmy, jak ona wygląda. A wygląda całkiem ładnie, tak, to trzeba przyznać. Ma swój taki kameralny klimacik. Gdyby to była ławeczka, to można by tu pewnie spędzić miło czas. Fajne oświetlenie, fajny wystrój, papugi. Można tutaj się pobawić tymi wazami i ziemią do kwiatów, ale na razie no nie wiadomo, nie ma takiej potrzeby po prostu. Nie znaleźliśmy takiego noża, więc zagadajmy w tej sprawie do portiera. Hey, how'd it go? You talked to the boss? Yeah, but I didn't really find anything. Well, you know, we don't have everything on display. Sometimes we exchange items with other museums, you know. Trzeba nalegać, naciskać. Tak tu jest z rozmowami, że niekiedy trzeba je kilkakrotnie powtarzać. Oh yeah? Like down the road, in other states? Even other countries. We do a lot with South American museums and universities. In fact, I've just been packing a load of stuff for Bogota. Any knives or other kinds of weapons? Yeah, probably. It's part of the collection from upstairs in the main hall. Can I see them? Well, now I'm not sure I can... Let me talk to your boss. Give me his number. I'll call him. Yeah, okay. His number is 555362691. Dobrze, że nie trzeba tego przepisywać, tylko wszystko trafia do naszego fantastycznego urządzonka i możemy od razu zadzwonić z tego miejsca. Unfortunately, he must have switched off his mobile. No ja nie wiem, bardziej mi to wyglądało na zajęty numer, więc może z kimś rozmawia, no ale może rzeczywiście jest telefon wyłączony. Huh, no reply. Well, I'm afraid my hands are tied. Sorry, lady. Oh, that's a shame. If I don't solve this knife case thing, I'll be doing regular duties again. Probably chasing old drug busts with Nick Romsky. Well, you know, if you just want to look around a bit, you know, I'm sure that'd be, you know. Oh, really? Thank you, sir. That'd be such a help. That's real sweet of you. I won't be long. Yeah, okay. Through these doors here, just like, don't touch anything, okay? Chyba jednak ma coś na sumieniu, bo na samo wspomnienie o narkotykach od razu mięknie i uginają się pod nim nogi. It's almost pitch black down here. I'll ask the porter to turn on the lights. What's wrong with the light down there? I don't know. I'm a porter, not an electrician. So how am I supposed to see anything? Sometimes it works.
You gotta jiggle it. One up, one down, or something like that. Taka bardzo niejasna, enigmatyczna odpowiedź. No, jest zupełnie ciemno. To jest chyba zagadka losowa, o ile się nie mylę. It's older than the stuff on display. No i musimy odpowiednio te przełączniki ustawić, by sobie rozjaśnić, powiedzmy, wszystkie użyteczne nam miejsca. O, prawie dobrze. Dojdziemy tam? It'd be good if I could take a look around, but I can't see in the dark. To mnie rozbraja w tym miejscu, w tym momencie. Jak znaleźć drogę w ciemności? No rzeczywiście olbrzymia ciemność ma powiedzmy 10 ciemnych metrów przed sobą. Nie wiem, czy boi się, że złamie nogę w tej ciemności, czy że ktoś na nią wyskoczy? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra, na razie weźmiemy stąd This walizkę. is a heavy one. Can't be empty. It's not even closed. Let's take a look. Ah, it's an X-ray scanner. Very useful. They showed us one in training. No i jeszcze jedna rzecz, która nam się przyda, mianowicie ponton. It might be useful, but damned if I can see for what. Jak to w przygodówkach bywa, może się coś do czegoś przyda, nie wiadomo po co i do czego, ale zabrać to mimo wszystko warto. No i tutaj nie ma co sobie zapisywać, który przełącznik co rozświetla, bo w każdej kombinacji dany przełącznik, każda kombinacja rozświetla inne miejsca. Więc nie jest tak, że przypuśćmy pierwszy przełącznik zawsze rozświetla pierwsze, trzecie i piąte, dajmy na to miejsce, bo zupełnie co innego rozświetla, gdy jest włączone w kombinacji z drugim, z trzecim i przypuśćmy z piątym włącznikiem. Dlatego trzeba kombinować po kolei. Ta kombinacja nam na zdrowie nie wyszła. Ta też nie. No, teraz jest dobrze, bo dojdziemy tam, gdzie dojść chcemy, czyli na koniec tego korytarza po prawej. This is probably only one of the stops in the travels of Warren's historical treasures. Geez, this poster is almost a museum piece itself. Tu jest jakaś szafka, ale na razie do środka zajrzeć nie możemy. Spróbujmy sprawdzić tym skanerem rentgenowskim, co znajduje się wewnątrz skrzyni. No knives here. Żadnych noży nie ma, ale eksponaty bardzo ciekawe. Ten dolny to z chęcią bym sobie zabrał do domu i gdzieś postawił na biurku. Robimy to samo z tą skrzynią górną. A nie, na razie nie mamy do niej dostępu, dobra. Interesuje nas prześwit między skrzyniami. Wkładamy więc tam ponton, bo no sami nie damy rady, skrzynie są za ciężkie dla Nicole, skoro ona nawet miała problem z podniesieniem paczki papieru do drukarki. To co dopiero z przesunięciem takiej skrzyni, tego by nie dała rady zrobić, tak. Ale teraz wystarczy nadmuchać ponton, mamy gaśnicę, więc napełnijmy ponton tym gazem, czy powietrzem, czy może jednak nie powietrzem. Dobra, no i sprawdźmy, co znajduje się w skrzyniach. Najpierw proponuję tę górną. No sign of a weapon or anything even vaguely weapon-like. Otóż to, no i na koniec zostawiliśmy sobie najważniejszą skrzynię, czyli dolną, stojącą pod ścianą. Well, these are in pairs, and look here, an empty space. Knife, like in our sketch. Puste miejsce na ten nóż, który w zasadzie mi nie wygląda na nóż, tylko na jakąś kotwicę. Ale może i są takie noże. Dobra, w każdym razie, no brakuje tu go. I to jest rzecz niepodważalna.
Więc narzędzie zbrodni prawdopodobnie skradziono albo no, po prostu zabrano stąd. No skradziono, bo nikt stąd tego legalnie nie wyniósł z pewnością. Skaner musimy na swoim miejscu położyć. Tylko w to miejsce muszę teraz trafić. O, jest. Well, what do you know? The case fits here perfectly, as if it was always here. Gdybyśmy tego nie zrobili, nie zechciałby nas wypuścić portier. No a tak, możemy już spokojnie sobie stąd wyjść. So why did I burn rubber getting here when there was nothing to find? A nie, jednak jeszcze porozmawiajmy z nim. Niech będzie i tak. Do you have an inventory for this stuff, or do I need to call the customs agents? Jeez, I knew it would come to this. Here you go. Here's the paperwork. Ha! You see? Right there. 2 ritual knives. Where's the second? I'll have to talk to Warren about this. Sure. Whatever you like. I'll probably get fired from all this anyway. Dobra, więc już chyba mamy to, co jest nam potrzebne. Sprawdźmy to, próbując wyjść z muzeum wreszcie. You leave everything in order down there? Just as you left it. You can trust a Fed, right? Mamy nowy SMS. Od Nika. Na Staten Island zamordowano Johna Rudolpha, maklera. To chyba kolejne dzieło twojego seryjnego. Rozejrzyj się tam, ja dojadę później. Czyli mamy już 4. ofiarę, o ile się nie mylę. Najprawdopodobniej jest to ofiara tego seryjnego mordercy. No i jak widać to, co mówiłem, jest tylko ta jedna miejscówka do wyboru. Nie możemy teraz wrócić do biura, musimy od razu jechać do willi. No jest to zrozumiałe akurat tym razem, bo popełniono morderstwo. Nie ma co gdzieś łazić po jakichś nieistotnych miejscówkach. Who'd think such an idyllic place could be a crime scene? Evening, officer. I'm Agent Bonnet, FBI. Jeff McGregor, NYPD. Guess you got the short straw, huh? Yeah, the investigators already been. Yes, ma'am. Did their thing and took the body downtown. And you're... I'm waiting till the guy with the keys comes and locks up the building. How is it inside? It's a rich man's place. Pretty tidy, though. No sign of a struggle anywhere. And the victim? Killer gutted this guy like a fish, right there on the pool table. Put his heart in the corner pocket. I've seen a lot, but I almost blew chunks at that. Vic must have been knocked out before the gory stuff happened. Guess so. CSI guys were talking about an injury at the base of the skull, but beyond that, I have no idea. Well, thanks, McGregor. Guess I'll go take a look for myself. Wchodzimy więc do środka, no i sprawdzimy, czy pojawi się wreszcie ten klimacik taki mroczny, który powinien towarzyszyć brutalnym morderstwom. Yeah, this is the biz. Old Victorian houses. Always wanted to live in one. Przyznam, że sama lokacja mi się bardzo podoba, przynajmniej akurat ta miejscówka, to ujęcie. Szkoda tylko, że ta posiadłość jest tak niewielka. Where are the old school guys? Time has buried them, I guess. Old framed photo. Jakieś dziwne komentarze, Nicole. Zabierzmy stąd parasolkę. Może padać deszcz na zewnątrz na przykład. Właśnie, Nicole wzięła parasolkę na wszelki wypadek. Natomiast w środku znajduje się jakiś skarb. Old worn umbrella. I have a wire. No właśnie, drut. Drut z parasola, on się być może nam przyda. There's a lot of knickknacks in here. Zbadajmy miejsce zbrodni dokładniej. Ta muzyka nie pomaga. CSI took samples from the containers on the table. Photographer left an evidence number card behind.
jest trochę zbyt leniwa, by tworzyć ten nastrój, by budować ten nastrój grozy, nastrój taki niepokojący, który by nam pozwolił się wgłębić w to śledztwo. Owszem, ona w tym momencie, ten motyw, który teraz przygrywa, jest całkiem niezły, ale do dobrego poziomu brakuje mu wiele. This may be evidence. I can't just pick it up with my bare hands. Tak, zapamiętajmy to, co mówi This Nicole. may be evidence. I can't just pick it up with my bare hands. Gazeta może być dowodem i nie można jej dotykać gołymi rękami. Possible the perp was socializing with the victim. One bottle and one glass knocked over. Whiskey stains next to that. CSI took samples from the containers on the table. Photographer left an evidence number card behind. CSI took samples from the containers on the table. Czyli ciągle ta sama śpiewka. No nie wiadomo, podchodząc tak do sprawy, to nie można niczego dotykać, to zostało już zbadane i Nicole wiele do sprawy chyba nie wniesie. The armchair was too far from the table. O, a jednak wpadła na jakiś dobry pomysł, przesunęła ten fotel, pod którym znajdowała się wizytówka. There's a business card in here. I doubt it belonged to the murderer. Alan Branford, collector. There's a phone number. Maybe I'll call him tomorrow. Aż sprawdzę, czy się dodał numer, tak. Aczkolwiek na razie Nicole nie planuje do niego dzwonić. Dopiero następnego dnia. No nie wiem, czy... So he lays him out like a patient on an operating table. Czy w tym wypadku, kiedy zbrodnie pojawiają się, kiedy kolejne morderstwa zdarzają się tak często, czy może nie warto by było od razu zadzwonić, choć jest późno, więc to może tłumaczy jej decyzję. Cały zakrwawiony stół bilardowy. A jeszcze sprawdzę tę plamę krwi obok. Lots of blood, but no footprints. He might have had some disposable plastic hospital slippers, but they'd still leave imprints. Chalk, cues, balls, as if it was just a friendly game of pool, not a stomach-churning murder. Chciałbym mieć taki stół u siebie. Lubię oglądać snookera i chętnie bym zagrał. Lub grał tak sobie codziennie jedną partyjkę. There's still a scent of blood here. No i trzeba to jakoś coś wydobyć z tego stołu, zbadać ten stół dobrze, dokładniej niż to zrobili agenci, którzy dotychczas to miejsce I przeszukiwali. wonder if the CSI guys checked the pockets. No właśnie, coś może tam być The wewnątrz smooth otworów. surface of the ball is cool and nice to touch. Akurat jakby to było najważniejsze, że materiał, z którego jest zrobiona kula, jest gładki w dotyku, no ale może to jest i cenne spostrzeżenie agentki FBI. Wrzucamy kulę do kolejnych łóz. Teraz spróbujmy do tej. Tu również miejsce, w które powinniśmy, łza, do której powinniśmy wrzucić kulę, jest wybrana losowo. No i oczywiście trafię we właściwe miejsce pewnie za ostatnim podejściem. Something blocking the ball. Za przedostatnim. Coś blokuje Billę, czyli coś tam się znajduje jeszcze, oprócz niej. Yeah, there's something there, all right. The head of a pre-Columbian figurine. No i to jest to, na co zwróciła uwagę kiedyś Lisbeth podczas nagrywania swojego let's playa. No i rzeczywiście to rzuca się w oczy, że Nicole nie jest jednak doświadczoną agentką. Bała się podnieść gazetę w obawie o to, że mogą się znajdować na niej odciski palców. Natomiast
O ile pewnie ważniejszy dowód w sprawie, głowa figurki, no ta figurka zapewne ma jakiś związek z tą zbrodnią. Być może to jest ta głowa figurki, tej figurki znalezionej w muzeum. Tę głowę figurki podnosi gołymi rękami i nie martwi się już o odciski palców. Krótka pamięć i zupełny brak doświadczenia. Nie wiem, czy dano by jej kolejną tak ważną sprawę, gdyby dowiedziano się, w jaki sposób traktuje tak ważne dowody rzeczowe. No ale to już sprawa Chasera. Czy nie odsunie jej od śledztwa po takiej gafie, wielkiej gafie. Wychodzimy teraz na ulicę. I've had enough for today. I'll put the figurine in evidence deposit tomorrow. Pewnie Nicole jest zmęczona, więc wszystko zrobi jutro. Jutro zadzwoni, jutro odniesie dowód do depozytu. Można i tak. Choć rzeczywiście pewnie pracuje i tak po godzinach. I'm out of here. You staying on? Hey, I'd gladly go home and hit the sack right now, but oh well. Someone will be along soon. Take care of yourself. Pracuje po godzinach, bo już jest wieczór. No ale ja sobie wyobrażam agentkę, taką ambitną agentkę, która prowadzi swoją pierwszą w życiu sprawę. Że chce wszystko zrobić od razu, jak najszybciej, że nie czeka na następny dzień, jest ambitna, zadziorna. No, chce po prostu dokonać wszystkiego w jak najkrótszym czasie. Natomiast jak widać, Nicole się aż tak bardzo nie przejmuje i zostawia sobie te obowiązki na dzień kolejny. Mamy dzień drugi, znajdujemy się przed budynkiem biura FBI. I cóż, to by było na tyle w pierwszym odcinku. Trochę ponarzekałem, ale gra się całkiem przyjemnie. To jest taka gra, na którą można narzekać, można widzieć wiele błędów, niedopatrzeń, ale mimo wszystko jest to na tyle łatwa pozycja, no i fabuła nawet na tyle intryguje, że gra się w to całkiem przyjemnie, przynajmniej na razie. Zobaczymy, co będzie dalej. Czy może będzie trochę więcej tego mrocznego klimatu, który powinien towarzyszyć takim tytułom kryminalnym, w których pojawiają się seryjne morderstwa, seryjni zabójcy. Czy będzie choć trochę klimatu znanego ze Still Life. Na razie jest taka przyjemna, średnia gierka. No ale zapraszam do kolejnych odcinków. Być może będzie ciekawiej. Na to liczę. Do usłyszenia. Hej!